I can flash out. I'm really hard to quiz out too. Oh, the para de desk, para de desk, put a hair. The isha para de si. But hide the nest here. We got the key. We mess it. Take that funny. I have a drama. I don't see. Don't be quick about it. But I'm real fast. I'm quick about it. I'm a national. Iawn, wel dyma chi yn Llundain, ond pam chi wedi penderfynu war yn Llundain? Achos bod ni wedi cael gig yma. Dim gwahanol i chwarae mewn unrhyw le arall, gig to gig, so da ni chwarae yn Llundain. Really? Analyse it, da. Sa'n byd i analyse o. Sa'n ni'n gallu chwarae yn Gaerdydd, fawr i Bangor, da ni wedyn, da ni chwarae yn Llundain heddiw. That's it, ti'n really? OK, mae pobl yn berniadu chi am war yn Llundain. Beth chi'n meddwl o'r berniadaeth hyn? Chi'n meddwl bod yn dig? Mae'n briliant pwy ti'n eisa adran gwneud ar y teli gweld roedd pobl mae'n analysio i gyd. Dwi'n gweld yn byd yn anghywir yn canu yn Gymraeg yn Lundain neu unrhyw le arall. Mae'n childish, dwi'n gwneud. Os di pobl eisiau sticio efo'i Cymraeg yn ei tŷ bach i hynna yng Nghefn Gwlad Gymru, wel, os da, problem, sy'n fawr. Da ni'n meddwl pam allai ddim mynd y canu Gymraeg yn rhywbeth ti so. You're a big thing, sy'n fawr. Gyn Gymru, tîm, peldroed, sy'n fawr yn tîm rygbi, o'n gynnu grŵp. A diom yn rhywbeth o grwpiau Cymraeg yn llwyddo. Dim peth i'n neud efo hynny, jyst grŵp da ni. Da ni'n llwyddo fel grŵp, mae cyrff yn llwyddo fel grŵp. Dyna mae'n meddwl bod pob grŵp Cymraeg yn mynd i llwyddo yn Lloegr. Dim peth i'n neud efo hynny. Jyst grŵp, a chwarae gigs. A da ni'n canu yn iaith. No big deal, no analysis. Thank you.
bob man, os ydych chi eisiau gwerthu records neu gwneud be bynnag llwyddo fel band, ydych chi chwarae dros y byd, bydd. Diolch yn cwestiwn o ddod i Lloegr neu Llundain neu Cymru. Problem y Cymru bod nhw wedi gwneud y ffin bod rhaid i byd pop Cymraeg fod yn Cymru. Ond dydy bands eraill, dydy bands Ffrangeg neu Almeinig neu Saesneg neu Japanese, ddim yn chwarae mewn un gwlad, yn chwarae yn un o led ar hyn. So dyna gyd ydy o, ond fel yna'n dweud o blaen, rhaid i'r Cymru analysio a problem nhw dyn yn unig. Clywed bod chi'n cael cytunio am record hir nawr. Chi'n gweld rhywbeth yn deillio hyn? Cwmni Records, right, sy'n mynd i roi y pres i fyny i wneud o gyd. Dyna di o. So mae Pryd sy'n mynd i dalu ni wneud LP, mae nhw'n mynd i dalu ni wneud gigs, mae nhw'n mynd i dalu promoter LP, mae nhw'n mynd i dalu ni wneud gigs. So, neu be bynnag, dwi'n deunio ddwy waith. Dau gig lle mae nhw'n mynd i drefnu ni. Ond efo bands, os dyn nhw'n llwyddo, mae bob band angen deal go iawn efo cwmni iawn, sy'n mynd i bwysio nhw. O'ch chi'n gweld yn galed i drefnu gigs? Faint o waith yw e? A i diogi yw e ar ran grwpiau yng Nghymru nawr? Neu chi wedi bod yn gweithgar iawn? Diogi. Sam byd arall efo. Byd gan o lyfrau fel cyfeiriadau, felly ynddo? Sean? Mae ffôns. Dydd pobl ddim yn fod yn haslo yn ydyn. Os yn nhw'n haslo, mi gael nhw'n gigs a mi gael nhw'n lyfydd. A mae pobl just teak, lot o teak. Mae lot o grwpiau Cymraeg. Dyn nhw'n gyfer set, dot yma. Gym yn ymdynaid i'r eistedd a chwarae'n rhywle ar ôl sadwn. Dyn nhw'n fotlo'n chwarae flaen 5 o'r bobl. Mae'r bands yn poeni am yr arholiadau. Fynd rwy'n mewn coleg. Does dim trafen, does y tynnau. Wer i godi fy mannau. Wer i godi fy moriad. Go, dim o'r syniad am fyrhen. Does dim ateb, does dim gwal. Dim o'r syniad am fyrhen. Oes da ateb, oes da ffwr. Neu dim o'r syniad am fyrhen. Oes da ateb, oes da ffwr. Neu dim o'r syniad am fyrhen. Dwi'n meddwl falle bydd y Bright yn barod yn gwneud fideo gyda chi? Wel, maen nhw'n wedi gwneud fideo i promotio'r LP, na, Ruben, ar gyfer America. A mi'n dod i'n fanna, da ni'n byth yn dod yn ôl i Gymru eto. Mae'n hyrwyr ni'n fe. Wydych chi beth bod doel yn yna athrawon, eithaf chi? Mae'n eithaf chwyr. Ond nawr golwg ar beth sy'n digwydd o